Suddenly ပေါ့ ထပ်ပြောစရာစကားတွေမလိုတော့ Tsawra ai manaw manang ni e, ndai video gaw ndai Touch Retouch nga ndai application hpe gara hku down ai nga tsun dan na. Ya ngai ndai Play Store kaw e shang sai. Shang jang e, ndai tam ai shara kaw e, Touch Retouch nga hpe e, laika wa gyet u, ngai gyet da chyalu nga ai majaw, dai kaw htawk dat na. Htawk jang e, ndai wa rai nga ai, Touch Retouch nga. Yu ga yang ndai hku rai nga ai. Ndai lachyum gaw ngai download galaw da sai nga lachyum rai nga ai. Ya, ndai gaw kaja wa nga yang, ndai Touch Retouch hpe, ndai Play Store kaw wa kahtawk yang, ndai hku n matun ai, ya ngai software langai mi hpe tan na yaw. Ndai GarageBand Studio nga hpe ngai htawk dat na. Ya mu daw ndai wa rai nga, Studio Music GarageBand nga. Ngai ndai hpe htawk jang e, ya mu daw i mu, MMK 2000 nga tan tawn ai. Rai nga, nding re tan taw ya anhte ni, ndai hpe down na rai jang e, ndai kaw wa htawk u. Htawk jang e ya ndai kaw e, ndai accept nga kaw bai kadip u. Bai dip jang e shi gaw nang kaw e, continue nga kaw e bai sa u. Bai sa jang e ndai kaw e, sa grai sa yang e ndai kaw e shi, ndai credit card or debit card nga shi hpyi taw hku re. Ndai kaw e sa jang, ndai kaw e anhte na, anhte nding re n chye lang daw yang, gara hku na n lu dawng ai hku re, tinang ra ai software hpe. Ya, ndai Touch Retouch nga software hpe nnan hpaw de yang, ndai kaw e MMK 3000 nga na hpyi ai hku re, gumhpraw 3000 hpyi ai, rai tim ya ngai gaw, gumhpraw 3000 n ra masai. Ya ndai kaw e, ya ndai kaw e gumhpraw 3000 n ra hkra ngai download galaw ai ladat hpe tan na hku re. Ndai Touch Retouch hpe e, free download gara hku galaw ai nga hpe e, myit shang sha jang rau yu mu wa saga. Ya ngai ndai hpe uninstall galaw kau sai. Galaw kau sai hte maren, ndai kaw e n nga masai. Ya ndai Play Store kaw e kalang bai sa dan na, Play Store kaw e htawk na, htawk na me ndai Touch Retouch nga kaw e ngai shang sai. Shang jang e, ndai mu daw sai, ndai Touch Retouch hpe e, ngai dai kaw e htawk sai. Htawk jang e dai i mu, MMK 3000 nga, ndai hku rai jang gaw, anhte ni gara hku n mai, tinang na phone hta n mai lang daw hku re. Ya dai hpe gara hku mai lang hkra gara hku di na i nga yang e. Okay, ndai YouTube lang ai rai yang, ndai YouTube hpe hpaw u, YouTube kaw htawk na me e. Ndai tam ai shara kaw e, ndai, kayat dat u. Dan jang e, ngai na channel hta ya na zawn du maw na ra ai. Okay, ndai Kachin Technique nga ngai na channel kaw e kahtawk dat u. Htawk dat sai nga jang e, ndai home tab kaw mu daw ai, ndai shawng na, ndai how to free down, ndai Touch Retouch nga ndai kaw e kahtawk dat u. Htawk dat sai nga jang e, ndai description kaw e sa na matu ndai icon kaw e kahtawk u. Htawk jang e ndai hku description hkrat wa ai. Ya mu daw ndai link kaw e htawk u. Htawk sai nga jang e, ya mu daw ndai start download nga kaw e dip sai nga jang e, dai software lu ai na hku re. Ya ngai ndai gaw YouTube lang ai ni na matu tan ai hku re. Ya lam na Facebook lang ai rai yang, Facebook kaw e sa u, ndai tam ai shara kaw e, Mumik ngu tam dat u. Tam dat sai nga jang e, ndai ngai na page kaw e wa kahtawk u. Htawk jang e ngai ndai kaw e, how to free down. Ngai ndai kaw e post e n ra da shi e. Ndai မင်္ဂလာပါရှင်။ How to free down ndai Touch Retouch nga na laika hpe ngai ya ndai video kaw mara na re. Ya ngai gaw shawng nnan ndai first comment hta e ngai namuna jaw da ai hku re. Ndai comment kaw kahtawk jang e ya ndai kaw e ngai achyam galaw chyam yu ai mai hku re. Ya manaw manang yu taw ai gaw ndai KBC page kaw na yu taw re yang, ndai video a npu na first comment hta e ngai ndai link jaw da na, ndai link gaw namuna rai nga ai, ya ngai ndai link hpe kahtawk na, kahtawk na me ngai download galaw dan na, ya ndai kaw e ndai start download nga kaw e ngai dip dat sai. Ndai YouTube description hku na mi down down, ya ndai Facebook link hku na mi down down maren sha re. Ya ngai ndai kaw e download nga kaw bai kahtawk na, shi start downloading, ya down taw sai hku re. Ya imo down taw nga ai. Ok, download hpring masai. Download hpring masai re majaw, ndai kaw e kahtawk dat sai. Dai imo Touch Retouch nga hpe ya install nga dip dat sa na. Ok, ya ndai done nga hpe dip dat sa na. Dai anhte na phone hta ndai Touch Retouch application du wa sai. Ya ndai Play Store kaw e bai sa yu ga nga yang mung dai MMK 3000 nga n tan masai hku re. Dai software hpe ngai shawng hpaw tan na, hpaw dat sai nga yang e gara hku hkrang re, ya nnan sing sing hpaw ai re majaw shi ndai hku tan nga ai. Dai ndai software gaw dapung background ni hpe, anhte n ra background ni hpe mai hpyuk ai rai nga ai. Ya ndai hpe matut yu ga dai. Sumri hpe mung ya na zawn line ni mai hpyuk kau ai dai. Dat chyu hpe hpyuk shapyen kau background. Ya ndai kaw mayu yu ga dai. Dai dan ai ni shi mai hpyuk ai nga tan da. Ya gaw ndai get start nga kaw dip dat sanu. Ndai kaw bai dip. Ya ndai Evan. Ndai Evan kaw na anhte ni gaw dapung ni background ni mai hpyau ai rai nga ai.